Si, en berdad nos a drenta temporada di, manera di bisa, temporada di calor, pero tambe nos a ripara cu e awa a cuminsa yobe mas trempan. Relativamente tur siman awa ta yobe y berdad ta haci hopi calor y nos ta reza cu e awanan ta verdamp mas lihe. Pero si, nos tin un campaña di concientisacion tambe, esaki ta tur aña nos ta ripiti pa por trece concientisacion na comunidad cu na momento cu awa cuminsa yobe, cada ciudadano tambe tin responsabilidad di mantene rond di su cas liber di awanan cu ta keda para. Pakico? Pasobra mas awa tin para, mas chens ta pa e sanguranan por brui y mas sangura tin riba nos pais, mas chens tin y mas caso lo tin di malesanan transmiti pa sangura, manera dengue, zika y chikungunya. Nos sa cu den region tin hopi pais cu ta confrontando problema principalmente cu dengue y nos sa tambe ora e no ta un, nos sa cu nos ta un pais cu ta hopi turista ta bini for di regionnan aki, dus ora ey cualkier turista cu bin cu dengue akinan y si nos tin un populacion grandi di sangura e chens ta hopi grandi cu e sangura por pica e persona cu ta malo y asina ey bo ta bay haya casonan di mas caso di dengue. Na momentonan aki nos tin casonan di dengue, no ta asina cu nos no tin, nos tin casonan di dengue sporadico aki aya un par, pero nos no ta den un situacion di alarma of un situacion di brote, pero p'esey mes esaki ta e motibo cu nos ta haci e campaña di concientisacion pa comunidad ta conciente pa cana rond di nan cas ora cu awa caba yobe deshaci di e awanan, e schotternan di awa cu ta keda bou di e matanan, si bo ta acumula awa di airco pa muha mata basha esaki afo regularmente of haci uso di dje regularmente, controla den bo cas tambe pa pa cualkier obheto chikito cu por retene awa, tin bia hasta un un dopje, un dopje para den cura ta un tiki awa por ta net pa sangura por pone su larvanan, dus cana rond di cas un bia pa siman of of manera cu awa caba di yobe siguiente dia cana rond y tur cuminda cu bo ta wak awa ta keda para, deshasi di esaki ta yuda ta yuda nos ta yuda GKMB pasobra manera mas nos ta bisa varios bia GKMB tin personal pero nan no por ta na cada cas constantemente cada bes cu awa caba di yoba yobe nan no por ta na cada cas esei ta un responsabilidad di e ciudadano pa cana rond di su cas y deshasi di e awanan aki pa e bienestar di su mes y di su famia y di e bario.